Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bu videoda sizlerle beraber bir önceki videoda paylaşmış olduğum Gorgeous motifinin 3. versiyonu olan Lotus motifli bir hırka örüyoruz. Motifli hırkayı biliyorsunuz katılmış olduğum organizasyon Örgü Zirvesi İyilik için Örüyoruz'a özel hazırlamış ve ilk kez orada paylaşmıştım. İlk olarak oradaki katılımcılarla birlikte ördükten sonra sıra şimdi hep beraber bu hırkayı, yeni sezon hırkamızı örmekte. Ben buradaki hırkada karışık rengarenk motifleri hazırladım ama sizler Instagram sayfamda bu hırkanın 2 renkli hazırlanmışını, çok daha az renkli hazırlanmışını, tek tip motifle örülmüşünü hepsini göreceksiniz. Ama burada rengarenk motiflerle hırkamızı öreceğiz. 67 tane rengarenk motifi 4 mevsim koton iplerle, elinizde kalan artan iplerle, minicik iplerinizi bile değerlendirerek rengarenk, bakınız rengarenk örün ve belirlediğiniz zemin rengiyle son bir sıranızı geçin. Daha sonra bir kez daha geçerken aynı rengi hırkayı da birleştirmeye başlamış olacağız. Zeminde Alize Cotton Gold'un 152'sini kullanıyorum. Aradaki renkler her markadan var. Artan ipleri değerlendirdim. 3 milim tığ ile bunu da belirtmek isterim. Burada gözüküyor mu bilmiyorum ama tığım 3 milim. Bedeni 36'dan 42 bedene kadar rahatlıkla uygun olacaktır. Videonun sonunda da size beden için tiyolar bırakacağım. Bu motifi hemen bir video öncesinde sizlerle paylaşmış olduğumdan ötürü burada yapımını tekrar anlatmıyorum. O videonun linkini açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Biz burada doğrudan 67 tane motifi örüp hırka yapımına geçeceğiz. İlk olarak birleştirmeyi nasıl yaptığımı göstermek istiyorum kol parçasında. Arka için 5x5 25, önler için sağ ve sol olmak üzere 6x2 12 + 12 24 tane motif 49 yaptı. 9 + 9 18 tane de kollar, toplamda 67 motif. Biz 9 motifte bu birleşmeyi birlikte göreceğiz. O 9 motifi birleştirirken zaten hırkanın bütünündeki birleştirme tekniğini de aslında sizlere dilim döndüğünce anlatmaya çalışmış olacağım. 67 tane motifimizi tamamladıktan sonra 5x5 25'i arka için birleştirdim. Şimdi bu 5x5 arka için nasıl birleştirdiğimi, kol parçasını, yani bir tane kol parçasını da aslında birleştirdim ama bakın şöyle göstereyim. Bu kol parçasının diğerini birleştirirken birleştirme sistemimizi de size anlatmış olacağım. O zaman ilk olarak motiflerimizi önüme diziyorum ve birleştirmeye başlayalım. İlk motifleri böyle önüme dizdikten sonra şöyle kaydırıyorum. Bakın 3x3 9 motifi böylecine yerleştirdim. Buradan başlayarak eklemeye devam edeceğim. İlk motifimi alıyorum. İlmeğimi çıkarttıktan sonra hemen burada ilk motifimin kenarına bir üçlü grup yapıyorum ikili trabzanlarla. Aslında hanım dilendi tekniğini örüyor olacağız bu sırada. Her boşluğun içine 3 tane ikili trabzan öreceğim. Arada zincir çekmiyorum ben. Köşeye kadar devam edeyim.
Köşeye kadar geldim. Köşeye bir tane üçlü grubu ikili trabzanlarla örüp arada 2 zincirimi çekeceğim ve tığın üstüne ipimi alıp 3 tane ikili trabzanımı örüyorum. Boşluklara 3'er tane ikili trabzanımı bu kenarın sonuna kadar da öreceğim. Köşede şimdi bu kenarın köşesine geldiğimde de üçlü grubu örüp 2 de zincirimi çekiyorum. Ve tığın üstüne ipimi alıp yanına ekleyeceğim motifimi. Her iki motifin de ön yüzü bana bakarken yeni motifin köşesinin içine 3 tane ikili trabzan örüyorum. Daha sonra tığdan çıkıyorum. 2 motif birbirine sırt sırta verdirip arkadaki motifin tam karşısına denk gelen boşluğuna batıp ilmeğimi oradan çıkartıyorum. Bir zincir çekip hemen buradaki boşluğa geliyorum. 3 tane ikili trabzanımı yine öreceğim. Tığdan çıktım. Karşısındaki boşluktan ilmeğimi çıkarttım. Bir zincir çekiyorum ve hemen diğer üçlü grubumu örüyorum ikili trabzanlarla. Sonuna kadar aynı mantıkla kenarı birleştirmeye devam ediyoruz. Köşeye geldiğimizde de yine şunu kaçırdım. Köşenin içine 3 tane ikili trabzanımı örüyorum. Bu defa bir zincir çekip tığdan çıkıp köşeye batıyorum. İlmeği köşeden çıkarttıktan sonra bir zincir çekip yeniden aynı köşe boşluğuna 3 tane ikili trabzanımı örüyorum. Şimdi bunu eklemiş oldum. Bakınız. Şimdi bu kenarı böyle dolaşacağım. Bu kenarın burasına kadar aynı mantıkla devam edeceğim. Üçüncü motifi de bunun üstüne eklediğim gibi ekleyeceğim. Hiçbir farkı yok. Şimdi bunun üstüne nasıl ekledikse gelelim. Diğerini ekleyelim. Dönüşte buluşalım. Üçüncü motifi de ekledikten sonra artık benim tamamlamam, dönmem gerekiyor. Çünkü 3'e 3'tü motiflerimiz ama 5x5 25'lik arka parçayı yapıyor olsaydım ne yapacaktım? Üstüne aynen bir tane daha motif alıp ekleyecek. Daha sonra onun üstüne bir tane daha ekleyecektim. Ya da siz ne kadar uzun yapmak istiyorsanız o kadar ekleyecektiniz. Şimdi koldayız. 3 yeterli ve dönüşe geçtim. Döneceğim. Ki üstüne bir üçlü grup daha, sonra tekrar döndüğümde diğer üçlüyü de ekleyip kol parçasını tamamlayacağım. Dönüşteki geçişim yine aynı. Şöyle ki bakınız buraya kadar aynen devam edeyim. Buraya kadar ilerledim. Burada şimdi köşenin buradaki boşluğuna bakın, bir üçlü grup örülmüş, diğer üçlü grubu öreceğim. Daha sonra bir zincir çekiyorum ve şu araya batıp tam olarak şuraya aradan ilmeğimi çıkartıp ilmeğimin de içinden geçirdikten sonra bir zincir çekiyorum. Daha sonra buradaki boşluğun içine 3 tane ikili trabzanımı örüyorum. İşte bütün bu geçişlerdeki
şu kısımdaki yapacağım işlem bu olacak. Aynı şekilde burada da geçişi yapacağım. Buraya kadar ilerleyeyim. Üstü geçtim ve geldim. Sıra üstteki üçlüyü eklemekte. 3 motifi yani. Şimdi ilkini aldım. Burada 2 zincir çekmiştim. Köşeye üçlüyü ördükten sonra yeni motifin köşesinin içine de 3 tane ikili trabzanımı örüyorum. Aslında aynı iki motifi birbirine eklerken yaptığım işlemi burada da tekrarlıyorum. Tığdan çıktım. Arkadan ilmeğimi çıkarttım. Bir zincir çektim ve içine 3 tane ikili trabzanımı ördüm. Tekrardan tığdan çıktım. Bakın, buraya kadar aynı işlemi yaparak ilerleyelim. Köşeye kadar geldim. 3 tane ikili trabzan örüp bir zincir çektim. Şimdi tığdan çıkıyorum ve tam olarak şu ikisinin birleştiği yerin köşesine, ortasına batacağım ve oradan bu ilmeğimi çıkartacağım. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Bu köşenin içine diğer üçlü grubumu örüp kenarın sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. Bunu da buraya ekledikten sonra buraya kadar ördüm. Sıradaki motifi alıp şimdi ilk önce bu kenarı, sonra bu kenarı birleştireceğiz. En önemli olan kısımda şurayı nasıl tutturacağım. Şimdi buradaki kısım aynı. Yine bakın, köşeye üçlü ördüm. 2 zincir çektim. Diğer motifin de ön yüzü bana bakarken aldım. Köşesine hemen 3 tane ikili trabzanımı örüyorum. Tığdan çıkıp arkadan ilmeğimi çıkartıp buradaki boşluğa geliyorum. Yanlış yere battım. Şimdi bu dördünün kesiştiği yere kadar bu kenarı öreyim. Şuraya kadar geleyim. Burada kesiştiği yere kadar geldim. En son köşeye 3 tane ikili trabzanımı örüp bir de zincirimi çektim. Şimdi burada şu kesiştikleri, bakın, tam olarak şu noktaya batıyorum ve ilmeğimi içinden çıkartıyorum. Bir de zincirimi çekip hemen bu köşeye geliyorum ve 3 tane ikili trabzanımı örüyorum. Şimdi tığdan çıkayım. Bakın, sıra bu iki kenarı birleştirmekte. Karşılıklı denk geldiği boşluktan yine ilmeğimi çıkartacağım ve kenarın sonuna kadar da göstermiş olduğum teknikle ilerleyelim. Bu kenarında sonuna geldiğimde bir zincirimi çektim. Bu ikisinin kesiştikleri noktaya yine arkadan batıyorum. İlmeğimi yine içinden geçireceğim. Bir de zincirimi çekip bu kenarın sonuna kadar aynı mantıkla devam edelim. İşte işin bu kısmına kadar izleyen arkadaşlarım zaten birleştirme mantığını çözmüş oldu. Bunun üstüne ekleyeceğim bir motif, daha sonra buraya döneceğim. Bunun üstüne aynı bunu buraya nasıl ekledimse buraya da yeni bir motif ekleyeceğim. 3'e tamamlayacağım. Sonra
üst kenarı geçip diğer 3 motifi ekleyeceğim. Bunun için tekrar çekim yapmak istemiyorum. Çünkü şu kısımda aslında 4 tane motifte bunun mantığı anlaşılmıştır diye tahmin ediyorum. Ancak daha detaylı izlemek isterseniz ip koparmadan motif birleştirme videolarım var. Onları izleyerek çok daha rahatlıkla yapabilirsiniz. Daha detaylı bir anlatım olduğu için. 9 tane motifimi gösterdiğim şekilde birleştirdim. Eğer bu benim 5x5 arka parçam olsaydı bu üst kenar ve yan kenarı da geçip, yani şöyle bakınız, tam arkayı göstermek istiyorum size. Şu şekilde 5x5 olarak tamamlamış olacaktım. Arkayı 25 tane motifi birleştirdikten sonra da 2 tane ön için parça örüyoruz ki ben onun birini örüp yerine taktım bile. Diğerini de sizlerle birlikte yerine yerleştireceğiz. Şöyle göstereyim. Bu iki parçayı birbirinden farklı şekilde motiflerini eklemeye başlıyoruz. Nasıl mı derseniz şöyle ki sağ taraf önüme yatırdığımda sağ tarafta olan parçayı diklemesine birleştiriyorum. Bunu aslında hemen hemen her hırka videomda anlatıyorum. Yani nereden? Bakın en üsttekinden başlıyorum, şu omuza gelen. 1, altına 2, 3, 4, 5, 6 diye geliyorum. Ondan sonra da hop yukarıya kenarın upuzun çıkıp yukarıdakinden başlıyorum. 7, 8, 9, 10, 11, 12 diye uzunlamasına. Sonra bunun bir kenarı açık kalmış oluyor ya. Buradan bunu karşılıklı birleştiriyorum. Karşılıklı iki motifi en üstteki omuzla da kol evimi oluşturuyorum. Bu taraftaki motifleri birleştirirken ise burada dikey birleştirme yaparken burada da yatay birleştirme yapıyorum. Çünkü elimizin yönüne eklenme şekline göre ancak bu şekilde mümkün oluyor. Bunu belirtmek isterim. Tek parça halinde de aslında hiç önü arkayı ayrı yapmadan da hepsini bir de birleştirebiliriz ama benim onu burada anlatmam, göstermem çok zor. Mantığını anladıktan sonra siz zaten onu tek parça halinde de birleştirebilirsiniz. Sonradan kolları eklersiniz. Burada da işte önce bunu iki kenarına geçip yanına bunu alıyorum. Sonra üstüne geliyorum. Bunu alıyorum. Yanına bunu alıyorum. Hop üstünü örüyorum. Bunu. Yine üstünü örüyorum. Bunu derken sırasıyla 2 yatay bir birleşmeyle en son sıraya kadar gelip en üstü açık bırakıyorum. En üst kısmı ise şimdi göstereceğim size. Şu kısımdan birleştirmeye başlıyorum. Şu iki motif omuzda kalacak. Sonra bu karşılıklı iki motif ve bu motifle birlikte kol evini oluşturup şuradan aşağıya kadar da birleştirerek şu etek ucuna kadar geleceğiz ve bu tarafı da yerine eklemiş olacağız. O zaman beraberce başlayalım eklemeye. Ortada bir motif kalacak şekilde böyle bakın, bu üst iki kenarı burayla birleştirmeye başlarken hemen şuradaki kesiştikleri noktaya batarak ilmeğimi içinden çıkartıyorum. Daha sonra bir zincir çekiyorum ve hemen buradaki boşluğa gelip 3 tane ikili trabzanımı örüyorum. Tığdan çıktım. Hemen karşıdaki denk gelen boşluğuna batıp ilmeğimi geçirip aynı size göstermiş olduğum teknikle karşılıklı birleştiriyorum. Şimdi buraya kadar gelelim, şuradaki geçişi göstereyim. Birleşerek şu kısma kadar geldim. Şimdi burada köşenin içine 3 tane ikili trabzanımı örüp bir zincir çektim ve buradan hemen batıp ilmeğimi arasından çıkartıyorum. Tığımdan çıkıp şu karşıda ikisinin kesiştiği noktaya batıp
buradan da ilmeğimi çıkartıyorum. Bir zincir çekip buradaki köşe boşluğuna geliyorum ve 3 tane ikili trabzanımı örüp karşılıklı kenarları birleştirmeye devam edelim. Üst iki kenarı arkadaki iki kenarla birleştirdikten sonra şimdi artık bu son köşedeki üçlüyü ördüm, bir zinciri çektim. Buradan köşeden batıp yine bunu çıkartıyorum. Kilitledikten sonra şöyle döndüreceğim. Şu iki motifi şuraya kadar, daha doğrusu şöyle yukarı çekelim. Bakın bu böyle yukarıda kalacak, bu omuzdaki motif. Bu da buraya kadar şöylecene şu ikisinin kenarını hiçbir yerle birleşmeden dümdüz gösterdiğim gibi örerek geçeceğim. Oraya kadar normal örelim. Bu motifi omuza attım. Bunun kenarını bakın geçtim. Şimdi sonundayım tam olarak. Burada bir zincirimi çektim köşeyi ördükten sonra. Batarak içinden ilmeğimi çıkartıyorum ve hemen şimdi bakın tam olarak neresi? Şu üçü kol evini oluşturuyor ya, 1, 2 ve 3. Arkadan bunun dibinden batıyorum. Ve ilmeğimi çıkartıyorum. Sonra bir zincirimi çekip hemen buraya geliyorum ve 3 tane ikili trabzanımı öreceğim. Sonra tığdan çıkıp hemen şu tam karşısına denk gelen noktadan ilmeğimi çıkartıyorum, bir zincir çekiyorum. Sıradaki boşluğa gelip 3 tane ikili trabzanımı örüyorum. Aşağıya kadar aynı mantıkla ilerleyelim. Yani tam olarak şuraya kadar birleşerek gelelim. Daha sonrasında da patını örmeye başlayacağız. Burada etek ucuna kadar geldiğimde köşenin içine, burada üçlüm vardı, diğer üçlüyü yapıp bir zincir çekiyorum ve hemen arkadaki köşeden ilmeğimi çıkartıp kaydırarak yandaki bir zincir çekip trabzanın tepesine geliyorum. Buradan sonra patını örmeye başlayacağım ama patını genelinde fırkanın hep 3 milim tığ kullandım. Patını örerken 2,75 milime geçmek istedim lastik kısmına. Bunun için de ara numarası olan 2,75'imi aldım ve burada yukarıya hemen bir yalancı trabzanla yükseleceğim. Şöyle yükseldim, döndürdüm etrafında. Şöyle daha görünür bir şekilde yapayım. Şöyle döndürüp ipi de üstüne alıp gelip dibine batıyorum ve yalancı trabzanımı ördükten sonra her bir trabzanın da tepesine bir ikili trabzan örmeye başlıyorum. Şuradaki geçişe kadar ikili trabzanlarımı örerek ilerleyeyim. Bu geçişte de önce bu köşenin içine bir tane ikili trabzanımı örüyorum. Daha sonra bu kesiştikleri noktaya gelip batıp bir ikili trabzan örüyorum. Sonrasında buradaki boşluğun içine de bir ikili trabzanımı örüp diğer trabzanların da tepesine örmeye devam ediyorum. Köşeye kadar ilerleyeyim. Köşeye de geldiğimizde
2 tane ikili trabzan örüyorum. İki tane de zincir çekip aynı köşenin içine 2 tane daha ikili trabzanımı örüyorum. Daha sonra ensede yapacağım toplama işlemine kadar aynı göstermiş olduğum gibi trabzanlarımın üstüne ikili trabzan örerek ilerleyelim. Ensedeki toparlama yapacağım yere yaklaşırken şimdi buradaki köşedeki son üçlünün üstünün 2 trabzanını örüyorum. Sonra bir tane trabzanı burada kaldığında bir kere onun tepesine batıp çıkıyorum. Tığımda 2 ilmeği tutarken tığın üstüne ipimi aldım. Daha sonra buradaki köşe boşluğuna batıyorum. Yine bir kere çıkıp tığdaki 3 ilmeği beraber örüyorum. Daha sonra bu kesiştikleri noktanın ortasına batıp bir ikili trabzan örüyorum. Sonra bu köşeye geliyorum. Bir kere çıkıp tığımda tutarken buradaki trabzanın tepesine de batıp 3 ilmeği birlikte örüyorum. Sonra trabzanların tepesine ikili trabzanlarımı örmeye devam ediyorum. Şurada nasıl bir toparlama yaptığımı göstermek isterim. Aynı şeyi motifin diğer köşesinde de yapalım. Buradaki kısma geldim. Yine birlikte yapalım istedim. Son kalan trabzana bir kere batıp bir çıkıyorum. Yanındaki köşe boşluğuna da aynı şekilde çıkıp 3 ilmeği birlikte örüyorum. Sonra köşeye kesiştikleri köşeye batıp bir ikili trabzanımı örüyorum ve hemen yanındaki köşe boşluğunun içine bir ikili trabzan, ilk trabzanın tepesine de bir ikili trabzanımı örer gibi yapıp üçünü bir topluyorum. Ve artık bundan sonra farklı bir işlem yok. Başladığım noktaya kadar ikili trabzanlarla ilerleyelim. Bir üste çıkarken de artık lastiğin örümüne başlayalım. İlk sıramızı yaklaştığımız yere geldiğimde hemen burayı birlikte örelim istedim. Şimdi burada köşeyi örmemiştim. Bir tane köşeyi örüyorum. Bir tane de bu birleştiği yerin tam ortasına batarak örüyorum. Ve buradaki ilk ördüğüm trabzanın da tepesine batarak kaydırarak üstüne geleceğim. Tam üstüne batmaya çalışıyorum. Daha sonra artık lastik örmeye başlıyorum. Şimdi ilk olarak bir tane ikili trabzanımı yükseleyim. Bir zincir çektim, yükseldi. Hemen şöyle yalancı bir trabzan örümü yapıyorum yine. Daha sonra sırasıyla trabzanları öne ve arkaya alarak örmeye başlıyorum. Öne, arkaya. Şöyle öne, arkaya. Şu köşeye kadar bu şekilde devam edeyim. Köşedeki geçişi de nasıl yaptığımı göstermek isterim. Köşeye kadar geldim. Sırasıyla bütün trabzanları öne ve arkaya alarak ördüm. Şimdi köşenin içine bir tane ikili trabzan örüyorum. 2 değil, tek örüyorum. Daha sonra 2 zincir çekiyorum. Köşenin içine bir ikili trabzan daha ördükten sonra lastik örümüne devam ediyorum. Şimdi ensedeki toparlama yaptığım yerdeki geçişi de nasıl
yapıyoruz, onu da göstermek isterim. Oraya kadar da geleyim. Sonrasında zaten artık işlem istediğiniz kalınlığa kadar, genişliğe kadar devam edeceğiz. Ensedeki toplama yaptığım yere yaklaşırken bakın normal lastik örgüme devam ediyorum. Şimdi sırada geriye alıp arkaya alıp örmek var. Daha sonra burada birlikte ördüğüm trabzanlar vardı. Onlara birlikte ördüğüm trabzanları tek trabzanmış gibi, sıradaki neyse mesela burada öne almaktı, öne alarak ördüm. Şimdi tekrardan geriye alıyorum. Ve bakın yine burada 2 tanesini keserek örmüştüm. Onu da yine öne alarak ördüm. Sırada öyle olduğu için. Diğer köşeye kadar da aynen bu şekilde örmeye devam edeceğim. O köşede de birlikte yapalım toplamayı. Daha doğrusu toplamanın üstündeki lastiği. Köşedeki diğer yere geldim. Bakın şimdi burada da sırada şunu öne alıyorum. Bu defa bu kestiğim yeri arkaya almada sıra. Tekrardan bu tekliği öne alıyorum. Tek arada örmüştüm çünkü. Sonra buradaki 2 tane kestiğim arkaya alıyorum. Ve bundan sonrakiler sırasıyla örmeye devam ediyorum. Ta ki başladığım noktaya kadar. Başladığım noktada da bir üste çıkıp yine lastik örümümüzde aynı bu sırada gösterdiğim gibi devam edeceğiz. Tahminim 4 ya da bilmiyorum 5 sıra, yani gözüme güzel gözüktüğü noktada bırakacağım lastiğin örümünü. Daha sonra bir tarafın kolunu da hallederim. Ama tabii lastiğin son sırasında nasıl ilerlediğimi de gösteririm. Çünkü lastiğin üstüne bir sırada sık iğne geçerek tamamlayacağım. O sık iğneyi geçerken de nerelere nasıl battığımı göstermek isterim. Öyleyse bundan sonra dediğim gibi artık şu köşeye de geldiğimizde, şu ensedeki köşelere de geldiğimizde her yer artık sırasında ne varsa onu örüp geçeceğiz bir üste çıkıp. 4 sıra halinde lastiği tamamladıktan sonra bir üste sık iğne örmeye başlayacağım. Bunun için de burada örmüş olduğum ilk trabzanın tepesine batarak kaydırarak üstüne geliyorum. Daha sonra bir zincir çekip olduğum noktaya batarak bir sık iğne örüyorum. Sırasıyla bütün trabzanların tepesine sık iğne örmeye devam ediyorum. Köşedeki geçişi de birazdan göstereyim. Köşeye kadar geldim. Köşenin içine bir tane sık iğnemi örüyorum. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Yine köşemin içine bir sık iğne daha ördükten sonra trabzanların üstünü örmeye devam ediyorum. İşte köşedeki geçişi de bu şekilde yapacağız. Başladığım noktaya kadar sık iğnelerimizi örelim. Dört sıranın üstüne sık iğneyi de geçtikten sonra ben kolu da yerine yerleştirdim. Bakın şimdi 3 motiflik kol evinin olduğu yere 3'e 3 hazırladığımız 9 parçalı motifimizi hazırlayıp şöylecene de kol, yani aslında biliyorsunuz bu motifli 4 çeşit hırka hazırladım ama bu da istedim ki böyle bileğe oturan, yukarısı çok balon da değil, çok bol da olsun istemedim. Bu şekilde ördüm. Şimdi benim kol evi için çalışacağım yer, yani tam olarak burası. Bakın 1 2 3 motifli. Şöyle önüme aldığımda hemen kol için hazırlamış olduğum parçamı tekrar, tabi bu arada 3 milim tığa dönüyorum. Kol için hazırlamış olduğum motifi şuradan başlıyorum yerleştirmeye. Hadi birlikte başlayalım birleştirmeye. Burada bir zincir çekmiştim köşede. Hemen kol altındaki şu kısımda bakın hepsinin birleştiği yere batıyorum ve bu
ilmeği oradan geçiriyorum. Bir zincir çektikten sonra buradaki diğer üçlü grubumu örüyorum. Tığdan çıkıp hemen karşısındaki denk gelen boşluğa batıyorum ve göstermiş olduğum teknikle bu 3 motifi kol evinde oluşturduğum 3 motifli alana yerleştireceğim. Bakın aynen bu şekilde şuraya battım, ilmeğimi çıkardım, bir zincir çektim, sıradaki 3 tane ikili trabzan. Bu köşelerin karşılıklı geçişini de göstermek istedim size. Hemen buradaki köşe boşluğuna diğer üçlü grubumu örüyorum. İki, üç. Bir zincir çekiyorum. Buradaki kesiştikleri yerden ilmeğimi çıkarttıktan sonra tığımdan çıkıyorum. Karşıdaki kol evindeki kesiştikleri noktanın içine bu arkadan batıp ilmeğimi içinden geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum ve diğer üçlüyü de örerken kol evine motiflerimi yerleştirmeye devam edeyim. Kol altına kadar ilerleyelim. Kol altına kadar bakın, burası aslında ilk başlarken birleştirdiğim yere kadar geldim. Burada da köşeye 3 tane ördüm. Bir zincir çektim. Yeniden kol altındaki kesiştikleri noktaya batıyorum. İlmeğimi arasından çıkartacağım. Bir zincir çekeceğim ve aynı boşluğun içine 3 tane ikili trabzanımı ördükten sonra artık kol parçası için birleştirdiğimiz bu kısmı şöyle karşılıklı birleştirerek şuradan kolun formunu vermiş olacağız. Kol ağzına kadar gelelim. Kol ağzına kadar kol altından itibaren geldim. Bir de zincir çektim. Şimdi bu hemen ucundaki köşeden ilmeğimi çıkartıyorum. Bir zincir çekip buradaki ilk trabzanın tepesine kaydırarak geliyorum ve artık kol ağzını örmeye geçerken de 2.75 tığıma geçiyorum. Siz 2.5'la da örebilirsiniz. Ara numaranız yoksa şayet, bunu da söylemiş olayım. Şimdi buradan itibaren artık kol ağzını örmeye başlayacağız. Ben kol ağzını gördüğünüz gibi şöyle 10 sıra olarak ördüm. İlk sıram trabzan, ama trabzanlar örerken çok minik yerlerde toplama yaptım ki şu kolu birazcık daha bileğe tam sıkı da yapmadım aslında. İstediğim modda bilekteki lastik kol görünümünü vermek istedim. Şimdi hemen onun için nasıl yapıyorum? İlk olarak bir zincir çekiyorum. Burada yalancı trabzanımla yükseleceğim. İlk sırada sadece ikili trabzanlar örüyorum. Şimdi nereye kadar öreceğim? Bakın. Burada şu köşelerin arasında 4 tane üçlü grup var ya, 4 üçlü grubun ortasındaki 1 ve 2'nin birinin sonuna birinin başına geldiğimde bir toplama yapacağım. Üç motif, kol ağzında 3 motifimiz var biliyorsunuz. 3 motifte de bu toplamayı yapacağım. Şimdi bakın, tam dediğim yerdeyiz. Buraya geldiğimi tığımda tutuyorum. Tam trabzanı örmüyorum. Tam ortadayız bakın. Şu üçlünün üstü. Aynı şeyi bunda da batıp bir kere çıkıyorum ve
Üçünü bir örerek buradaki 2 trabzanı teke düşürüyorum. 3 motifin üçünün de tam aynı noktasında aynı işlemi yapacağım. Bir de bakınız şimdi köşelerde nasıl yapıyorum onu da göstermek istiyorum. Son trabzan köşeden önce bir bu köşem var, bir bu köşem var. Bir kere çıktım, tığda tuttum. Tığın üstüne ip aldım. Bu boşluğa geldim. Yine bir kere çıktım ve 3 ilmeği birlikte topladım. Yani tam ortada ve köşelerde aynı toplama işlemini yapıyorum. Buraya geldiğimde de nerede yine bakın. Bunun sonuncusuyla bunun ilkini. Aynı şekilde bunda da öyle toplayarak gidiyorum. Sonuna yaklaştığımda buradaki köşeyi gene toplayacağım. Ve ilk ördüğüm trabzanın tepesine kayarak geliyorum. Ve lastik örümüne şimdi başlayacağız. Lastik örümüne geçerken ilk yine yalancı trabzanımı örerek yukarıya çıkıyorum. Trabzanları önce öne, sonra arkaya. Hırkanın etrafında yaptığımız gibi, patını örerken uyguladığımız gibi. Önce öne, sırasıyla sonra arkaya alıyorum. Şu kestiğimiz yeri özellikle göstermek için oraya kadar devam edeyim. Bakın burada tam kestiğim yerdeyim. Ona tek bir trabzan muamelesi yapıp arkaya alıyorum. Ve sıradakini öne. Artık üste çıktığım zaman zaten onun üstüne tek örmüş olduğum için hiçbir işlem yapmama gerek yok. Aynı şekilde köşede topladıklarımı da öreceğim. Köşeye kadar da ilerliyorum. Bunu 10 sıra olarak ben uzunlukta öreceğim ama siz tabii ki beğeninize göre daha kısa ya da daha uzun yapabilirsiniz. Şimdi mesela önde alıp örmem gerekiyor ikisini. Öne aldım. Üstüne bir tane olarak çıktım. İşte artık farklı hiçbir şey yok kol ağzını örmekte. Sırası geleni örüyorum. Bir üste çıkıyorum. İstediğim uzunluğa kadar da devam ediyorum. Kol lastiğini 10 sıra tamamladıktan sonra şimdi burada ilk başladığım trabzanın üstüne batıyorum. Hırkanın etrafında yaptığım gibi burada da sık iğne örmeye başlıyorum. Bir zincir çektim. Olduğum boşluğa batıp hemen ilk sık iğnemi örüyorum. Daha sonra da her bir trabzanın tepesine sık iğne örerek devam ediyorum başladığım noktaya kadar. Zaten bu da bizim koldaki son işlemimiz. Başladığım yere kadar geldiğimde de hemen ilk örmüş olduğum sık iğnenin tepesine batıyorum. Şöyle güzelce de sıkıştırıp ipimi kesiyorum. Ve hırkamızı böylelikle tamamlamış olduk lastiğini. Her iki kolunda şöyle göstereyim. Umarım hani anlaşılır bir video olmuştur diye tahmin ediyorum. Yeni motifimizi beğenip beğenmediğiniz konusunda ise çok meraklıyım açıkçası. Şöyle göstereyim bir daha yakından motifimizi. Fikirleriniz benim için çok önemli. Goçaz 2 için, pardon Goçaz 3.0 için ne düşünüyorsunuz? Bu videonun altına yazın. Unutmayın lütfen. Şimdi hırkaya zeminine 400 gram kadar ip gitti. İç renkleri ise gördüğünüz gibi rengarenk. Elimde 60 olan ipleri kullandım. Hırka toplamda
750 gram, yani iç renklere totalde 350 gram civarı renk gitmiş, onu da söyleyebilirim. Şimdi size ölçüsünü vermem gerekirse, şayet uzunluğuna gelecek olursam 72 santim uzunluğu ve hemen enini de söylüyorum. 60 santim de eni hırkamın, yani totalde 116 eksi şu orta kısmı çıkarttıktan sonra tam açıldığında 116 santim falan geliyor. Yani 36'dan 42 bedene kadar 36 salaş olarak kullanılabilir. 42 daha üstüne oturan bir model olarak kullanılabilir. Bunu da belirtmiş olayım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse şayet, her zaman olduğu gibi sizlerden güzel kalbinizi rica ediyor olacağım şöyle. Buraya kadar izleyen herkese de her zaman olduğu gibi çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.